Disi na wan programa fu Wereldwijde Missionarische Beweging. Mi ta nodig yu uit fu sa tan luku programa en ik heb bezoek de samenkomsten fu abi gemeente Agathastraat 30, Kraka, Powakka, Afobaka, Brownsweg, Latuani. Dus mi ta nodig yu uit fu sa tan luku den programa ook tu en de God bless. Vanaf nu, maar dan zeg ik, wil ik leven als een tempel voor u. Masra, seka mi, kumandi wosupi, wele wele, tide, yo sa kan sena, di mi libi de, mi dadi wosupi. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, right and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Hallelujah. Wi sa go ini a buku fu Hebreeën, hoofdstuk 13, vers 5 en 6. In the book of Hebrews, Hebrews chapter 13, read is verses 5 and 6. Hebreeën hoofdstuk 13, wi o leisi vers 5 en 6. Hallelujah. Mi o leisi ini mi Sranan Tongo Bijbel en yu kan volg ini sortu Bijbel yu abi tide neti. Hallelujah. En te wi e leisi a wortu fu Gado, uit respeki, mi sa aksi ibriwan fu yu, te fu yu no siki na yu futu, te fu yu kan knapu, te un sa leisi a wortu fu Gado. Hallelujah. Wi o leisi a wortu na nen fu da Papa, da Pikin en da Santa Yeye. Amen. Hebreeën hoofdstuk 13, vers 5 en 6. Meki un libi fasi de sondro bigi ai, èn abi kowru ati nanga den sani disi un abi kaba. Bikasi a ben taki, noiti mi sa libi un, noiti mi sa gwe fu un. We dan, wi kan taki nanga dek'ati taki, Masra de mi yepiman, èn mi no sa frede san libisuma sa du nanga mi. Kon un begi gi a wortu tide neti, haleluya. Masra Gado Papa ini hemel, mi e gi yu ete wan leisi grantangi, Masra Gado Papa, dati wi ben kan kon na ini yu santa oso tide neti, Masra Papa. Te wi doro ini a punt, Masra Gado, fu nyan uit yu tafra, Masra Gado Papa. Mi e aksi yu, Masra, meki yu salfu mi fu mi ede te leki mi futu, Masra Gado Papa. Salfu mi tongo, Masra Gado Papa. Dati ibri wortu san sa kmopo uit mi mofo, Masra Gado, sa de fu yu, Masra Gado Papa. No meki mi wani psa, ma meki yu wani psa ini a neti disi, Masra. Masra Gado Papa, gi mi a krakti, gi mi yu santa yeye fu leiden nanga begeleiden, Masra. Ini Yesus Kristus nen, Masra. Amen en amen. Gado blesi yu, mag teki yu presi ini a neti, mi lobi brada nanga sisa. Èn tide neti fu a bemoediging disi, haleluya, mi gi en wan titel tide neti, èn a titel taki, wortu fu trowstu, of fu kraka, of fu bemoedig wi alamala leki volgelingen fu Yesus Kristus. Dus ete wan leisi, a wortu fu trowstu, of fu bemoediging, of fu kraka wi alamala leki gelovige fu Yesus Kristus, haleluya. Leki fa un leisi ini a buku fu Hebreeën, hoofdstuk 13, vers 5 en 6, brada nanga sisa. A Bijbel e leri wi ini a vers disi, a taki, meki un libi fasi de sondro bigi ai, haleluya. Èn abi kowru ati nanga den sani disi un abi kaba. Bikasi a ben taki, noiti Mi sa libi un, noiti mi sa gwe fu un. Haleluya. Brada nanga sisa, in simpele woorden, Masra Gado wani taki un mus de tevreden nanga san wi abi ini a libi disi. Haleluya. A no omdat mi buurman abi wan 45 inch smart televisie, dan mi mus abi en ook tu. Nee. A no omdat mi buurman abi wan moi bigi wagi èn mi e rij wan baisigri, dan mi o abi bigi ai fu en wagi. Haleluya, brada nanga sisa. A Bijbel taki, wi alamala sabi, Gado sabi taki a ten bo kon ini a ten san wi e libi, wan tranga ten. En daarom a e bemoedig wi, kon un de tevreden nanga san wi abi. Kon un no abi bigi ai gi sani, ma a taki, kon un, haleluya, nanga den sani disi un abi kaba, meki un de tevreden nanga dati. Bikasi a taki, noiti a sa libi wi, noiti, a sa de altijd nanga wi te leki a einde, brada nanga sisa. En mi kan taigi yu, te fu yu no abi wan smart tv, wan bigi wan leki fa den trawan abi, ma san wi abi den trawan no abi, en dati na Masra Yesus wi abi tide neti. En a Bijbel taki, noiti a sa libi wi, a sa de nanga wi. A telefisi, kande a kan broko baka wantu yari, ma wi Masra Yesus noiti, a Bijbel pramisi wi, noiti a sa libi wi. Wi na a wan son leisi san e libi Masra Yesus gwe, ma toch nanga en sari ati, nanga a lobi san a abi gi wi, a e kari wi baka en a e ontvang wi baka leki en pikin fu kon na hem baka. Haleluya. Dus mi wani bemoedig yu tide neti leki fa a wortu taki, na wortu fu vermaning, na fu memre wi, fu troostu wi, fu gi wi a krakti san wi abi ini den laatste dei disi, omdat Masra Gado ben sabi taki a ten bo tranga san wi o libi ini a laatste dei. A taki ini vers 6, we dan, wi kan taki nanga deki ati taki, Masra de mi yepiman, èn mi no sa frede san libisma sa du nanga mi. Haleluya. Brada nanga sisa, fu tru, Masra Gado de wi yepiman. Te wi luku ini a ten san wi libi ini, te a no de Masra Gado, dan un no man hali en, brada nanga sisa. Mi e taigi yu, te a no de a genade nanga a barmhartigheid fu Masra Gado, kande furu fu wi no bo abi wan preti nyan tapu tafra. Yu abi furu sma ini a grontapu san no abi, ma yu sabi sanede? Omdat den no sabi Masra Yesus. Te fu den ben sabi Masra Yesus, dan den bo kan knapu owktu èn taki, yu sabi san? A Gado san meki hemel nanga grontapu, en na mi yepiman, haleluya. Èn winsi san libisma wani du nanga mi, winsi san den taki abra mi, mi no e frede den, omdat Masra Gado taki a sa de nanga mi. Winsi den wani skopu mi go na doro, winsi den wani teki mi nyan fu mi, mi no sa frede, brada nanga sisa. Gado de wi fesiman, haleluya. Gado na wi genadevolle Gado. Gado na wi barmhartige Gado. Èn leki fa en wortu taki, a no e lei, brada nanga sisa. Noiti a sa libi wi, haleluya. Kon go ini a buku fu Johannes hoofdstuk 16. Haleluya, dank u Jezus. Kon memre den verse san un sa leisi tide neti, na fu gi wi srefi a bemoediging, den pramisi san Masra Gado gi wi, dati ini den dei disi san wi libi, wi no abi frede nanga, brada nanga sisa, omdat Masra gi wi ini en wortu fu sori wi taki a sa de nanga wi, haleluya. Johannes hoofdstuk 16, vers 7. Haleluya. In the book of Matthew chapter 16, verses 7, haleluya. Toku mi taigi un tru, a de bun gi un dati mi sa gowe. Bikasi efu mi no gowe, dan da trowstuman no sa kon na unu. Ma efu mi libi un gwe, mi sa seni hem kon na un. Haleluya. Brada nanga sisa, dya ini Johannes hoofdstuk 16, Masra Gado ben bemoedig den disipel fu go hori doro te Masra Gado sa drai go baka na hemel, dati den no mus lasi bribi, ma den mus hori go doro ini ala tranga ten sa kon. Te fu yu leisi vanaf vers 1 go te na 7. Ini ala den tranga ten, ala tranga sani san den sa miti nanga, Masra Gado wani taki den mus hori go doro. Èn a taki ini vers 7, a ben taigi den san bo psa. A taki ini vers 6, a taki, mi taki mi o gwe, ma no fu unu no aksi taki pe mi sa go, haleluya. Ma a taki no frede. Te Masra Yesus ben de na grontapu, a taki A taigi den disipel: No frede, da te mi gwe, toku mi sa taigi un tru, a de bun gi un dati mi sa gwe, bikasi efu mi no gwe, dan da trowsuman no sa kon. Brada nanga sisa, wi sabi suma na a trowsuman, haleluya. A trowsuman na a Santa Yeye fu Masra Gado. Wi Gado bestaan uit drie delen: a Papa, a Pikin nanga a Santa Yeye. Èn a Santa Yeye, a Bijbel e kari en moro furu leki a trowstuman, haleluya. Èn te ini a bigin, ini a buku fu Genesis, te un leisi, un si a Papa ben de nanga Adam nanga Eva. A Papa ben taki nanga Abraham. A Papa ben taki nanga Moses. Dan ini a Nieuwe Testament, ini a bigin un si dati Masra Yesus saka kon na grontapu. Èn a Bijbel taki dya ini vers 7, dati a taigi en disipel a mus gwe. Omdat efu en no gwe, dan a trowstuman, a Santa Yeye no man kon, brada nanga sisa. Èn winsi wi Masra Gado gwe baka nanga hemel, haleluya, a libi nanga wi a Santa Yeye fu trowstu wi. Ini den ten disi, a libi a Santa Yeye nanga wi fu gi wi a krakti san wi abi fanowdu fu go doro dei baka dei, fu begeleid wi, fu leid wi, fu, haleluya, son leisi overtuig wi te wi no e waka bun, brada nanga sisa. Dati na a Santa Yeye tide neti. A Santa Yeye de dya fu gi wi a krakti, leki fa a buku fu Handelingen e taki, dati te a Santa Yeye sa saka kon na wi tapu, wi sa kisi krakti, haleluya, fu go doro fu du a wroko fu Masra Gado. Wi sa kisi a krakti fu go doro fu preiki, brada nanga sisa. Wi sa kisi a krakti fu go doro ini den tranga ten disi san wi e libi ini. Dus mi wani bemoedig wi tide neti. No lasi howpu, ma bribi tapu a Gado disi, omdat furu bewijs de ini a Bijbel fu sori wi taki Masra Gado abi en pramisi. Èn te wi e luku ini den dei disi, wi e si dati den pramisi fu Masra Gado e kon tot vervulling. Haleluya. Un sa go ini a buku fu Mateus hoofdstuk 10, vers 21 en 22. Disi na Bijbelstudie, dus un sa drai pikinso ini wi Bijbel tide neti. Haleluya. Mateus hoofdstuk 10, vers 21 tot 22. Haleluya. Èn wan brada sa gi en eigi brada abra fu den kiri en. Èn da tata en pikin. Èn den pikin sa opo èn gi den bigisuma abra fu meki den kiri den. Èn ala suma ati sa bron na tapu un tapu fu mi nen ede. Ma da suma disi hori doro te na da kaba sa feni ferlusu. Brada nanga sisa, Masra Yesus ben, haleluya, kari 12 disipel èn a ben seni den go na doro fu wroko. Èn a ben leri den dati wan ten sa kon, haleluya, èn a ten dati no de fara, brada nanga sisa. Ini bepaalde kondre, mi denki a ten disi de kaba pe den e gi makandra abra te den e dini Masra Gado. Ini vers 21 a taki, yu eigi brudu, brada nanga sisa, sa gi yu abra. Na suma a sa gi yu abra? Na a overheid te a ten doro dati yu no mag dini Gado ini wan vrij fasi nomo. Yu mus kibrikibri fu dini Gado. Èn den wan, yu eigi brada san no de wan Kresten, den sa go taigi den pe yu de èn pe yu e dini Gado. Maar ini vers, a taki den papa sa gi den pikin abra, den pikin sa gi den mama nanga den papa owktu abra. Dus ini den dei san e kon un kan ferwakti den sani disi, brada nanga sisa. Èn a Bijbel taki ini vers 22, èn ala suma ati sa bron na un tapu. Haleluya. Te na da kaba. Haleluya. Ala suma ati sa bron na un tapu fu mi ede. Haleluya. Fu Masra Yesus ede. Suma no sa lobi wi, brada nanga sisa. Winsi pe yu e go, suma sa luku yu nanga wan sortu fasi. Haleluya. Ini a strati fu mi, haleluya, a abi wan man, a de kande wan junkie, haleluya. Ma na wan bun pisten wi e volg en. Ala leisi zodra a doro fesi a dyari fu mi, a mus bigin fu vloeken èn taki ala sortu sani, èn te a psa wan ein dan a stop, haleluya. Son leisi mi e aksi misrefi san psa nanga a man disi. Ma a Bijbel e leri wi, te yu de wan pikin fu Gado, a yeye fu Gado de drape èn den takru yeye te den psa, den e si a yeye fu Gado èn den no e firi bun, brada nanga sisa. Dus altijd te a man disi psa, a yeye fu Gado, den takru yeye e si a yeye fu Gado èn a man e bigin atibron, a e bigin fluku. Ala sani e bigin teki en abra, haleluya. Precies so a Bijbel taki, den no sa lobi wi fu Kristus ede, haleluya. Son leisi na yu wroko presi, te yu e kisi wan promotie, haleluya. Den trawan e dyarusu yu, den trawan no e lobi yu, ma na om a genade, nanga a barmhartigheid fu Masra Gado, Masra Gado e trusu yu go moro hei, omdat a Bijbel taki, wi no de a tere, ma wi de a ede, brada nanga sisa. Ma grontapu sma wani poti wi leki a tere, ma Masra Gado sa opo wi puru, èn a sa tyari wi go leki a ede tide neti, haleluya. Dus a Bijbel taki, te fu yu hori go doro ini ala den sani disi, yu sa feni ferlusu, haleluya. Èn fu tru, mi sabi tak' wi alamala wani ferlusu ini ala wi nowtu, ini ala wi problema, ini ala wi situatie tide neti. Wi e suku a ferlusu fu Masra Gado. Èn fa yu kan feni en, leki fa a Bijbel taki, hori go doro. No meki wan tra bribi wani broko yu saka, omdat son leisi di dibri e seni sma kon ini a kerki, èn den e kon ondro a yas fu wan bribiwan. Èn den e kon fu broko yu saka, in plaats den kon fu opo yu, den e kon fu broko yu saka. Ma brada nanga sisa, begi gi den wan, te fu yu si wan sma de so ini a gemeente, èn in plaats a trusu yu fu go na hei, a e hari yu saka. Begi gi a brada, begi gi a sisa disi, dati Masra Gado kan ferlusu en. Èn bemoedig en, brada nanga sisa, dati yusrefi kan hari en kon fu de pe wi de, fu prijs Gado ini wan ati tide neti, haleluya. Brada nanga sisa, kon hori go doro, èn Masra Gado taki, wi sa feni a ferlusu, haleluya. Ini a sem Mateus hoofdstuk 10, wi o go ini vers 39, 38, 39. A sem buku, haleluya. Èn a suma disi no teki hem kroisi tyari hem èn waka na mi baka, no de warti fu mi. Da suma disi feni hem libi sa lasi hem. Ma da suma disi lasi hem libi fu mi ede sa feni hem. Brada nanga sisa, a wortu fu Gado taki fu teki wi kroisi tyari go gi hem, haleluya. Kande te fu yu no de geestelijk, yu sa aksi, ma san na a kroisi? Mi mus go spikri wan kroisi leki fa Yesus ben tyari na en skowru? Nee, brada nanga sisa. A kroisi san un mus tyari tide neti na fu begi gi wi brada nanga sisa, fu yepi makandra, ala hebi lai san wi kan yepi ini a neti fu tyari. Masra Gado taki, kon tyari hem èn waka na hem baka. A Bijbel taki den wan sa opo a kroisi disi, haleluya. Masra taki, haleluya. Èn a suma disi no teki hem kroisi tyari hem èn no waka na mi baka, no de warti fu mi. Ma den wan sa tyari en, brada nanga sisa, na a tegengestelde. A Bijbel o taki dan, yu de warti fu Masra, haleluya. No luku fa a kroisi o hebi, omdat fysiekelijk a kroisi abi gewicht. Èn geestelijk a kroisi abi gewicht ook tu. A o hebi, brada nanga sisa, a kroisi no o lekti, haleluya. Maar a Bijbel taki, meki un opo en tyari. Waka baka Yesus, haleluya. Ala nowtu, ala problema fu den brada nanga sisa fu wi. Kon yepi den brada nanga sisa, den abi wi fanowdu. A Bijbel taki, den wan sa tranga mus yepi den wan sa swaki tide neti, haleluya. Brada nanga sisa, wi no man tnapu wi wawan, leki fa a Bijbel e sori wi, wi de wan lichaam in Kristus, haleluya. Èn leki fa pastor altijd lobi fu preiki en, fysiekelijk a ede no man de sondro a skin. A ede abi a skin fanowdu. Precies so, brada nanga sisa, wi abi makandra fanowdu ini den dei disi. Kande te fu yu sabi yu brada abi en moeilijk, of yu sabi yu sisa abi en moeilijk, kon yepi den. Fu tyari wi kroisi, haleluya. A Bijbel taki in vers 39: Da suma disi sa feni hem libi sa lasi hem, ma da suma disi lasi hem libi fu mi ede sa feni hem. Brada nanga sisa, simpel. Gi yu libi abra na Masra Yesus. Te yu sa lasi kande ala grontapu mati, haleluya. Ma Masra Gado abi moro bun mati ini a kerki. Geestelijk mati, san sa kraka yu, san sa trusu yu fu go vooruit in Yesus. Dus winsi san yu sa lasi tide neti, a Bijbel taki yu sa wini en baka nanga Yesus, haleluya. No luku na den fysieke sani, no luku na prisiri fu grontapu, omdat Moses taki a prisiri fu grontapu de soso gi wan syatu pisten nomo, haleluya. Maar a prisiri fu Masra de fu tego, haleluya. Di David ben sondu agensi Masra, a ben lasi en prisiri. Èn a ben sabi en, daarom a begi èn a taki: Masra Gado, no teki mi prisiri fu mi gwe, ma gi mi baka, haleluya. Brada nanga sisa, sondro a prisiri fu Masra wi sa de nanga sari ati, wi sa krei, wi sa de uitgedroogd. Ma Masra Gado no wani tak' un mus de so. Den sma ini a grontapu den no sabi Masra Yesus èn daarom altijd den de nanga problema, den no abi prisiri, den no abi vrede. Ma wi san abi Masra Gado kan getuige tide neti abra en prisiri san a gi na wi. Haleluya, dank u Jezus. Wi o go ini a buku fu Johannes. Johannes hoofdstuk 14, vers 1 en 3. Haleluya. Kon no fergiti a titel, den wortu disi de bemoediging, troostu gi wi fu sabi tak' den sani san e psa ini den laatste dei, dati un no mus frede, ma un mus sabi tak' Masra Gado de nanga wi, èn wi sa si dati a sa gi wi a krakti go doro, haleluya. Johannes hoofdstuk 14, vers 1 tot 3, haleluya. No meki un ati kon skreki. Un bribi na Gado, bribi na mi tu. Na ini mi Tata oso furu presi de, efu a no ben de so, mi no ben sa taigi unu, mi go fu meki wan presi klari gi un. Èn efu mi go fu meki wan presi klari gi un, mi sa kon baka. Èn mi sa teki un fu kon na mi, sodati pe mi de, drape un sa de tu. Haleluya. Brada nanga sisa, disi na wan pramisi fu Masra Gado. Di Masra Gado gwe fu grontapu, a taigi en disipel dati, haleluya, kon no frede, ma kon bribi na Gado èn bribi, leki fa un bribi ini Masra Yesus, kon bribi na Gado ook tu. A taki na ini en Tata oso, haleluya, furu presi de. Èn te fu a no ben abi presi, a taki a no bo taigi wi dati a de so, haleluya. Ma a taki a go fu meki wan presi gi wi, haleluya. Meki wan presi klari klari gi wi. Èn mi sabi kande te fu mi kan stel a vraag, omeni fu wi wani go na ini a oso fu a Tata? Mi sabi fu zeker wi alamala anu sa opo. Ma brada nanga sisa, yu no man go so. Yu mus de wedergeboren tide neti. Noso yu no man go ini a koninkrijk fu Gado. Un mus libi wan heilig santa libi. Dati te Masra Gado drai kon baka, a e seti a presi gi wi. Dati wi sa de klari klari fu go nanga en. Masra Gado o kon baka, brada nanga sisa. Èn te a kon, brada nanga sisa, kon, a no wakti gi wi, dati na nummer 1. Te fu yu no klari, Masra no wakti gi yu, omdat a gi yu genoeg ten fu seti yusrefi klari, haleluya. Precies so te leki yu mus go reizen, haleluya. Bepaalde fu wi, kande wan heri wiki na fesi wi e bigin pak wi koffer in. Wi e luku a ticket o ten a ten o doro fu wi gwe. Omdat un no wani tak' a vliegtuig gwe libi wi, haleluya. A vliegtuig no wakti yu te fu yu lati, brada nanga sisa. Precies so nanga Masra Yesus. Kon seti wisrefi klari geestelijk. Dati te a drai kon baka, leki fa a vliegtuig no wakti, Masra Gado no wakti, haleluya. Un mus de voorbereid. Dati te a kon fu tyari wi go ini en Papa oso, dati wi sa de bereid, omdat a taki a e seti wan presi klari gi wi. Te fu yu no abi wan oso dya na grontapu, no span nanga dati, brada nanga sisa. Bow yu oso na ini hemel. Dati te yu go drape, a wan dati uduloso no sa nyan en, haleluya. Den zinkplaten no sa frustu, haleluya. Èn a oso dati sa tan fu tego. Dus mi wani bemoedig unu, kon bow wi oso na Masra Yesus. Leki fa a Bijbel taki, no bow yu oso na santi, ma bow en tapu a rots. Èn a rots na Masra Yesus tide neti. A winti sa wai, a sa naki a wan san de tapu a santi. Maar te yu bow tapu a rots, winsi sortu storm kon, haleluya. Winsi sortu orkaan kon, haleluya. A oso fu yu sa knapu standvastig tapu Masra Yesus. Kon wi libi de a oso dati tide neti, dati wi kan knapu standvastig na Masra Yesus. Winsi sortu winti wai, winsi sortu skwala naki wi, winsi sortu orkaan kon, wi sa de tranga nanga gezond tapu Masra Yesus, wi rots, haleluya. Ete tu vers tide neti, haleluya. Wi sa go ini a buku fu Openbaringen, hoofdstuk 12, vers 11, haleluya. Oh, dank u, Jezus. Openbaringen, hoofdstuk 12, in the book of Revelation. Haleluya, chapter 12, verses 11. Openbaringen, hoofdstuk 12, vers 11. Haleluya, dank u, Jezus. Oh, dank u, Vader. A Bijbel taki: En den ben wini hem doro da brudu fu da Lam, en doro da wortu fu den getuigi, en den no ben lobi den libi te leki den dede srefi. Haleluya. Brada nanga sisa, te wi leisi a heri Openbaringen, a Bijbel e taki abra Satan, di a owru draak, haleluya. Haleluya, san sa kon in de laatste dei fu tyari a bigi marki, haleluya. Ma a Bijbel taki in vers 11: En den ben wini hem. Suma de hem? Satan, haleluya. Wi sa wini Satan, di dibri tide neti, doro da brudu fu da Lam, haleluya. Un no man wini en nanga wi geestelijke, haleluya, nanga wi fysiekelijke skin feti, naki kofu, nee, brada nanga sisa. A Bijbel taki wi sa wini hem doro da brudu fu da Lam. Brada nanga sisa, a didibri frede a da Lam tide neti, haleluya. Winsi sortu siki yu abi, sortu problema yu abi, son leisi srefi ini yu dren a didibri e kon te leki drape fu feti nanga yu, brada nanga sisa. Mi of mi ervaar disi kaba. Èn te yu e kari na a brudu fu Yesus, yu e wiki uit yu dren, haleluya. Yu e feti didibri, brada nanga sisa. Precies so, ini ala problema san yu abi, kari na a brudu fu Yesus. Kari na a brudu fu Yesus, omdat krakti de ini a brudu fu Yesus. Ferlusu de ini a brudu fu Yesus. Bevrijding de ini a brudu fu Yesus. So furu sani de fu taki abra a brudu fu Yesus tide neti, haleluya. Èn a Bijbel go doro fu taki, doro da wortu fu den getuigi, èn den no lobi den libi te leki den dede den srefi, haleluya. Brada nanga sisa, doro a brudu fu Yesus nanga a getuigenis san wi abi ini wi libi, wi kan wini Satan tide neti. San Masra Gado du gi yu, no hori en gi yusrefi. Maar taigi wan tra sma, dati den bribi ini Masra Gado kan go tranga owktu, brada nanga sisa. Son leisi wi e syen fu taki san Masra Gado du gi wi. Son leisi wi e prakseri, te fu mi taki fa Gado puru mi uit a grontapu kon ini a libi fu bribi, haleluya, a de wan syen. Ma brada nanga sisa, kande wan sma de precies so leki yu nanga mi. Èn uit a getuigenis fu yu, den kan kisi a ferlusu fu Masra. Uit wi getuigenis, a Bijbel taki, wi sa wini Satan, haleluya. Dank u, Jezus. En we go ini wi laatste vers ini a buku fu Psalm. Psalm hoofdstuk 37, vers 18 en 19. Haleluya. Psalm hoofdstuk 37, vers 18 en 19. Halleluja, dank u, Jezus. Psalm 37, vers 18 en 19. Masra sabi den dei fu da oprekti suma, èn den erfenis sa de fu tego. Den no sa kisi syen na ini wan takru ten, èn na ini den dei fu angriten den bere sa furu. Haleluya. Brada nanga sisa, nanga a wortu disi mi wani tapu tide neti, haleluya. Masra Gado taki, Masra sabi da dei fu den oprekti sma, haleluya. A taki den erfenis sa de furu fu tego, haleluya. Èn den no sa kisi syen, èn na ini wan takru ten, èn na ini den dei fu angriten, den bere sa furu, brada nanga sisa. Kon un de rechtvaardig tide neti, haleluya. Dati ini a ten fu angriten, a Bijbel taigi wi, in de laatste dei, wan ten fu angriten sa kon. Brada nanga sisa, leki fa a Bijbel taki, na ini den dei dati wi bere sa furu, haleluya. Kande yu sa aksi yusrefi, ma fa? Wi Gado na wi voorziener, en na Jehovah Jireh, en na wi voorziener tide neti. Mi wani prati wan sani nanga yu, haleluya. Dank u Jezus fosi un tapu. Omtrent a sani disi, brada nanga sisa, wi alamala de libisma, wi no de heilig. Ma wi e streven fu doro a perfectie pe Masra Gado wani taki wi de. Èn leki fa a Bijbel taki, a sabi a ten fu den rechtvaardig sma. Mi no taki mi de rechtvaardig, of mi no taki yu de rechtvaardig. Yu mus sabi yusrefi tide neti, haleluya. Ma a Bijbel taki, haleluya, Masra Gado sa gi den erfenis na wi pikin owktu, haleluya. Èn mi wani taigi yu, son leisi suma taigi mi kaba, yu de wan gelukkig sma, haleluya. Ma mi wani taigi yu tide neti, wi no sabi geluk ini a wortu fu Gado, haleluya. Wi sabi a gunst fu Masra Gado. A gunst fu Masra Gado de na wi libi, brada nanga sisa. Èn te yu libi wan heilig santa libi fesi Gado, yu e proberi, yu e streven ala dei fu doro pe Masra Gado wani taki wi mus doro. Masra Gado no sa libi yu ini a steek, leki fa un leisi ini a Bijbel. A taki te yu hori go doro, a sa de nanga yu te leki a einde, brada nanga sisa. Leki fa a wortu taki, a sa voorzien gi yu ini ala yu nowtu. A no sa si dati yu go nanga hangribere na bedi, brada nanga sisa. Masra Gado sa voorzien ini ala wi nowtu tide. Winsi a gersi onmogelijk, brada nanga sisa. Son leisi mi e prakseri, ma ya, Gado, fa? Ma dan plotseling yu e si wan sani kon, èn yu e taki disi na Gado fu tru. Mi ben begi gi a sani disi, èn a no kon a sem ten, ma doro pasensi a kon na wan tra ten. Èn dan yu sa erken, ya, disi na a anu fu Masra Gado. Masra Gado yepi mi ini a sani disi, brada nanga sisa, omdat nanga mi eigi wani nanga krakti, mi no bo man bereik a sani disi. Dus mi wani membre wi ete wan leisi. Wi leki bribiwan, un no de gelukkig, haleluya. Ma doro a gunst nanga a genade fu Masra Gado, daarom wi e kisi èn wi e abi san wi abi tide neti, haleluya. Meki Gado blesi yu, èn nanga den wortu disi mi sa libi nanga yu. Gado blesi ala den brada nanga sisa, ala den wan san e luku a programa disi, mi e groet yu tapu wan spesrutu fasi. Mi wani bemoedig yu fu go doro fu luku a programa. Efu a programa blesi yu èn yu wani bezoek a dienst, mi wani nodig yu uit owktu. Un de na Calcuttastraat nummer 30. Den diensttijden na sonde mamanten 10 yuru èn woensdag bakana 6:30. Yu de welkom in Pinkstergemeente. Meki Gado blesi yu.